Del un NGO y Westmincom, pateste da nila programa para dale nuevo esperanza ng mga bata. Tamang Patrol RJ Rosalado. 20 anyos siya si Kamar Santaron, pero no pero pinaggraduan na elementarya. Asigo ko na su tata si Senyor Judin, no quiere mas entra eskwela el su anak por causa na su kondisyon de cleft palate. Tatenta sinuko nila su mga classmates, por eso ta tiene ele huya entra eskwela. Mahiya siya sa mga kapwa niya. Palagi siya daw pinagtatawanan, inaaway. Solamente sembrador lang el busca la vida de Senyor Judin. Maski quiere man ele manda opera con su anak, no ele bastante sen para pagar na operasyon. Pero no ele perde esperanza, kaya bira na normal el vida de su anak. Ang pangarap ko sa mga anak ko, kung makapagtapos sana, magkaroon sila ng trabaho, maayos. Cleft lip, el talyaman na kondisyon de 6 anyos de edad anak di Senyora Amina Atibing. Pero hindi igual na anak ni Senyor Judin, ta kontinua entra eskwela el su anak. Una bandera si Senyora Amina, inway buen trabajo el su marido. Por eso no pwede sila manda opera, wala dila anak. Ano ang Diyos, tatapos ang pag-aaral. Yun na. Sino? Cuantos ng este del mga bata kita kita beneficiaryo na libre operasyon kita ofrece el Chuchi Foundation y Westmincom na ayuda del Smile Train International, un NGO, a Joint Special Operation Task Force Philippines. Poco más o menos 50 mga bata estaba na Basilan, Sulu y Zamboanga City era tiene nueva esperanza na vida y confianza na dila cuerpo. So this good opportunity for them na maayos yung kanilang features and magkaroon silang confidence para makapasok sa school. Para ng mga mayores del mga bata, un sueño este que ya realiza na ayuda del mga buen samaritano. RJ Rosalado, Patrol del Pilipino.